Bonjour hei bei Miersch TV. Mir sinn zwar elo schonn bal zwee Méint am Fréijoer an an engem Mount ass scho bal Summer, mee den nächsten Wanter dee kënnt bestëmmt an dofir heescht et mat Zäiten Holz aleeën, wann een da mat Holz hëtzt. Dat kéint eng Ursaach sinn fir op déi traditionell Holzstee vun der Mierscher Gemeng ze goen. Eng aner ass déi flott Ambiance all zwee Joer wann erëm eng Lietsch ugesot ass an et nieft dem Steeën also och ëm Ambiance, Musek, Iessen an Drénken, also ëm Gesellegkeet geet. Vill gutt Grënn also fir déi rezent Holzstee am Bësch bei Schëndels. Dir däerft net vum Wee eroffueren op de Bëschbuedem, net mam Auto, net mam Trakter. Mir hu jo all Joer hu mer eng Holzstee. An well mir jo zwee Revéieren hunn zu Miersch, well mir jo de gréisste Bëschbesëtzer quasi am Land sinn, hu mir zwee Revéiere mat zwee Revéierfierschter. An ee Joer iwwer dat anert wiessele se sech ëmmer of. An déi, déi ëmmer an der Sektioun vum Gilles Sorski ass, dat heescht Reckner Sektioun, dat ass ëmmer déi bësse méi grouss. Dat heescht do op der Lietsch, da kënnt ee sech virstellen, dat ass einfach zesummekommen, eppes iessen, grillen, Béier drénken, Gesellegkeet, bësse Musek, wéi een hei gesäit, an och e bësse Presentatioun vu Bëschmaterial. Dat ass dann eben all zwee Joer da bësse méi grouss hei an der Sektioun Schëndels, Recken do ronderëmmer, dat ass dann ëmmer hei. Weist dem Jérôme ëmmer kloer wee rifft, net ëmmer just de klenge Fanger hiewen, well dat dat da kënnt een heiansdo duerchernee, wann just een ganz kuerze Fanger hieft. Weist him ëmmer ganz kloer an däitlech, dat der op eng Kouert wëllt steeën. 600 Euro si gebueden, 600, wee bitt 625? Wee bitt 625? Bis ewell 600 Euro, 600 Euro fir d'éischt, 625, 625, wee bitt 650? 650 si gebueden, 650 si gebueden, wee bitt 675? 650 si gebueden, 650 si gebueden fir d'éischt, 675, 675, wee bitt 700? Wee. Mir sinn e klenge Familljebetrib, mir hunn en Holzbetrib, mir maache Schminneesholz an De Fakt ass, mir kréie bei deene grousse Soumissioune kréie mer näischt, well mir e Familljebetrib sinn a mir kënnen net mat deene grousse mathalen. Mir maachen awer ganz gären eist Holz, mir schaffe gären am Bësch. Eng ganz, ganz schéin Traditioun, déi déi lescht hate mer 2019 mam Covid hu mer et net méi dierf, net méi kënne maachen. An dass wir, wou mer et elo erëm dës Kéier erëm maachen. A mir sinn och angenehm iwwerrascht, datt ganz vill Leit komm sinn. Dat, do gesäit een, datt déi Traditioune sollen erhale sinn. An ech mengen, et komme ganz vill Leit, déi och interesséiert sinn un Holz ze kafen. Anscheinend ass et e bësse méi schwéier fir haut Holz ze kréien an den anere Gemengen. An haut gesi mer, datt immens vill Leit komm sinn. An och ass och de Präis immens an d'Lut gaangen vun de Stee. Et ass jo eng Stee, jiddweree ka steeën. Le meilleur gaang an de Moien ass d'Präisser, déi sinn iwwer 200 Euro gaangen. Ech menge mir sinn als Gemeng immens frou, mee et ass jo awer, dat hei ass méi fir d'Traditioun ze erhalen, dat do och eis Service forestier ka sech an Evidence setzen, wat se maachen an de Bësche mat eise Fierschteren, bien entendu. Ech rappeléieren, datt d'Gemeng Miersch 1.300 Hektar huet. An datt mir eis Bëscher esou gutt wéi méiglech fleegen. Mir maachen d'Weeër propper, mir kucken, datt d'Feldweeër och an der Rei sinn. An natierlech muss och an de Bësch geschafft ginn an et muss och gehae ginn. Ech soen dat nach eng Kéier. An de Stamm gëtt geholl dann herno fir Miwwelen, fir Haiser ze bauen. An d'Krounen, déi gi dann hei opgeschafft fir dann privat Leit oder fir Holzhändler oder natierlech och fir d'Steeërei. An dat soll och sou weidergoen. Et ass am Fong ëmmer esou, mir hunn haut och immens Chance mam Wieder. Heiansdo wann et reent, da ginn d'Leit och wierklech net eraus. Mee hei, et ass net ze waarm, et ass net ze kal, et reent net, et ass dréchen. Da ginn d'Leit och eraus, et ass am Bësch, et ass ëmmer schéin ugesot, et ass och eppes ze gesinn, et ass Musek, et gesäit ee Leit ronderëmmer erëm, déi ee vläicht soss net esou gesäit. Also et ass e grousst Zesummekommen, jo. Et ass am Fong esou, wéi et normalerweis ëmmer ass mat de Leit. De Moien ass et fantastesch gutt gelaf. Mir haten ongeféier 8 Lousen Laangholz, dat heescht, ass am Fong a Stämm, läit am Bësch, deelweis och um Wee. wou dann de Präis ugesot gëtt bäi 100 Euro an da geet 25 Euro an d'Luucht. An jo, et ass am Fong richteg gutt gaang. D'Leit, déi hate Loscht fir Holz ze kafen, wat mengen ech och normal ass, Holz gëtt ëmmer méi deier. Also et ass immens gutt gaang an duerno hate mer 44 Schlousen a Kouerten, dat heescht, dat ass dann gerast, läit um Wee, wou dann och. Wou dann och d'Holz dann ebe versteet gëtt dee Moment. An dat ass och immens gutt gelaf, mir hunn immens gutt Präisser erziilt. Also d'Gemeng ka frou sinn, fir fir haut esou gutt Präisser erziilt ze hunn. Et si verschidde Stänn hei vun Entreprisen, déi Bëschmaterial verkafen. Et ass e Gedrénksstand hei, d'Pompjeeë vu Schëndels, déi grillen an et ass e Musikant hei. Einfach fir e bësse Stëmmung an de Bësch ze kréien, dass d'Leit e schéine Moment hei hunn. Et ass och eng Kutsch, déi hei ronderëmmer fiert, gratis. Da kann een dann mat der Kutsch duerch de Bësch hei fueren. Dat ass e bësse vun Animatioun, fir de Leit e bëssen de Bësch, wat am Bësch lass ass, ze weisen. Iwwregens sinn hei op den Weeër am Bësch bei Schëndels och ëmmer vill Sportler ënnerwee, sief et fir ze trëppelen, ze lafen oder awer mam Mountainbike. A fir déi Mountainbiker gëtt et elo zanter kuerzem eppes ganz Flottes zu Miersch bei der Schwämm um Krounebierg, an zwar eng Vëlo-Wäschstatioun. An déi gouf viru kuerzem ageweit a bei der selwechter Geleeënheet gouf awer och deen zwou Milliounsten Visiteur an der Schwämm begréisst. 2007 ass d'Schwämm um Krounebierg opgaangen. Siwe Joer méi spéit ware schonn eng Millioun Leit an der Schwämm, dem Wellness respektiv deene ville Coursen passéiert. An elo gouf da mam Manuela Dostert déi zwou Milliounsten Cliente geéiert. Si war schonn iwwer 600 Mol um Krounebierg. Ech maachen 3 mol d'Woch e Cours, ech maachen zweemol d'Woch Pilates, eemol d'Woch Zumba. Perfekt. Ech ginn nach a menger Fräizäit och nach walken. Dat ass eng gesond Balance fir de Sport am Sport, fannen ech. D'Madame Dostert ass als trei Cliente geéiert ginn. Si ass awer bei wäitem net déi eenzeg, déi ganz reegelméisseg kënnt. Ganz vill, ganz vill. Also do hu mer och e speziell Format Cours, dat nenne mir eng All-in-Kaart. Dat heescht, de Client kann esou vill Course komme wéi e wëll. Dat ass op 3 Course baséiert an da kann en esou vill komme wéi e wëll, och eng Kéier schnuppere wenn et engem net gefält. An do hu mer ganz, ganz vill Succès elo an de letzte Joren och vill kritt an jo probéieren dann och e bëssen ëmmer d'Coursen heiansdo vläicht e bëssen ze wiesselen, fir eppes Neies, wat de Client vläicht nach net esou gutt kennt, einfach eronzekreien. D'Schwämm gehéiert jo der Gemeng an déi Responsabel sinn natierlech och frou, datt d'Zuel vun de Visiteuren, ausser an der Coronazäit, permanent an d'Lut gaangen ass, op elo dann eben zwou Milliounen. Wa mir si haut éieren, dann ass dat stellvertriedend fir all Client, deen an de leschte 16 Joer heihinne schwamme, spille, relaxe komm ass, dee vun der breeder Offer u Course profitéiert huet, déi sech vum Kach verwinne gelooss huet, dat ëmmer an enger Infrastruktur, déi no 16 Joer nach ëmmer gutt erschloss ass. Léif Manuela, mir hoffen dir an all déi aner Clienten bleiwen dem Centre Aquatique Krounebierg an den nächste Joer Trei. D'Manuela Dostert wäert och an Zukunft an d'Schwämm um Krounebierg kommen. Iwwert d'Éierung an de Kaddo huet si sech op jiddefalls gefreet. Mega, mega, et freet mech onwahrscheinlech. Ech hunn immens schéi fonnt wéi ech d'héieren hunn an ech hu fonnt et wär e schéinen, eng schéi Belounung fir all meng Joren wou ech hei verbruecht hunn. War wierklech schéine Kaddo, war wierklech flott. Jo, et war wierklech flott, seet sech och déi fréier Responsabel vun der Schwämm, déi lo zanter kuerzem an der wuelverdéngter Pensioun ass. Mat wéi engem Gefill? Et ass bëssen engt laachend Aan, awer och engt kräischend Aan, well et ass jo awer sou bëssen och bëssen mäi Bëbee geweecht. Vun 2006, vum Juni 2006 un war ech op der Gemeng Miersch agestallt, am Fong e Jor är déi Piscine opgemaacht hutt. An du konnt ech nach wierklech mat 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 kucken am Chantier, mat gesinn wou wat ass an dat war wierklech schonn flott dat ze gesinn. An dunn huet dat sech ganz lues a lues dee Projet esou entwéckelt, wéi en dann ebe elo do steet. An déi nei Gestionnairin ass prett, och wann si weess, dass hir Virgängerin laang a vill hei geschafft huet. Et ass schon eng grouss Stapf, jo esou gesinn da jo, awer ech fannen et ass awer ganz flott hei ze schaffen. D'Kollege si ganz gutt, mir schaffe ganz gutt zesummen an et mécht mir awer och immens vill Spass. Et gëtt net langweilig, all Dag ass e bësschen anesch an dat ass och alt eppes wat mir perséinlech ëmmer ganz gutt gefält. Da loosse mer déi fréier Gestionnairin nach eng leschte Kéier Reklamm fir hir Schwämm maachen. Firwat kënnt een dann an d'Schwämm um Krounebierg? Et ass net esou eng schrecklech grouss Schwämm, wéi verschiddener sinn. Si huet awer ze bidde fir jiddwereen. Et ass och net nëmmen eng Schwämm, wou s de schwamme kënns, mee d'Kanner kanne spillen. Et ass eng grouss Rutsch do, wat wichteg war déi Zäit. Dat ass jo elo awer elo schonn dat an iwwer 10 Joer hier oder esouguer 15 Joer hier. An d'Leit hunn, dat war eng vun den éischte Schwämmen, déi och war. An ech mengen, hunn d'Clienten och fideliséiert an déi sënn, déi meescht, Kommen net nëmmen ee Mol, déi meescht kommen ëmmer erëm rëm. Dann awer nach, wéi virdrun ugekënnegt, bei déi nei Vëlo-Wäschstatioun virun der Schwämm um Krounebierg, déi bei der selwechter Geleeënheet offiziell ageweit an natierlech och getest ginn ass. Mat dëser Anlag bidde mir dem Fräizäitsportler eng Offer fir säi Vëlo komplett ofzesprëtzen an och de Loftdrock virun no neien Tour unzepassen. Dës Statioun ass fir jiddereen Vëlosfuerer am Libre Service Gratis a praktesch. Mam Loftkompresser kënne mer d'Pneue ganz einfach opgepompelt ginn. D'Statioun huet ronn 14.000 Euro kascht. Eis Aarbechter hunn d'Fondatioun mat enger Foss betonéiert, mat engem Sandfang equipéiert an un de Kanal ugeschloss. Dës Vëloswäschstatioun, déi strategesch virun de Centre Aquatique Krounebierg installéiert gouf, ass souwuel fir eise Bierger an och fir de Gäscht vum Camping, awer och fir d'Sprëtzlesportler a Familljen. Eng Statioun also fir jiddereen, déi mer hoffen och vu jidderengem respektéiert an net muttwëlleg futti gemaach gëtt. Bis allerdéngs zwou Millioune Vëloen hei gewäsch goufen, wäert et dann nach eng Zäitchen daueren. An och déi nächst Emissioun gëtt ganz sportlech, dann huele mer iech mat op d'Nuit du Sport, déi leschte Weekend war, a mir feiere mam FC Marisca Miersch eng méi wéi exzeptionell Saison. An an deem Kontext Hu mer dann och eppes ganz Wichteges am Agenda, wat der iech onbedéngt schonn sollt notéieren. De leschte Mëttwoch, an hei gesi mer Biller dovunner, huet den FC Marisca sech sensationell mat engem 2, 1 an der Halleffinall géint Munneref fir d'Finall vun der Coupe de Luxembourg am Futtball qualifizéiert. An dat nodeems se am Tour virdru schonn den FC Wolz, also een anere Veräin aus der héchster Divisioun, mat 3, 1 geklappt haten. Deemno ass och elo an der Finall alles méiglech. Zemools mat ärer Ënnerstëtzung, dofir Freides de 26 Mee um 8 Auer owes alles an giel blo an de Stade de Luxembourg, wëll do gëtt déi Finall géint Déifferdeng gespillt an do däerf een och zu Miersch sou lues vum europäesche Futtball dreemen. Mee dat wier just eng Kiischt op deem Kuch, deen dës Saison schonn sou vill Kiischte krut. Mir wënschen op jiddefalls dem FC Marisca nëmmen dat Bescht fir den 26 Mee, wann d'Finall vun der Coupe am Stadion an der Stad Ugepaff gëtt. Mir päifen dës Emissioun lo of fir haut. Ech soen iech villmols Merci fir d'Nokucken an bis geschwënn.